Lu kalau sini, tahu beneran banget. Tapi pegangan ketel. Oh, jagoan Bang Giat kalah. Pegangan ketel. Tanggung gua lah orang begitu. Garing banget. Kemari. Gua belum tahu deh pengen booking kamar apa pengen ngapain ke sini. Nah, iya bagaimana sih, udah dibilangin belum? Udah katanya. Bilangin sama siapa? Sama siapa dia? Sama Ono, sama siapa? Udah nitip sama Bongkong. Katanya udah nitip sama Bang Bongkor katanya. Bilangnya sama Bongkor. Iya. Mau ngapain Bang Jat datang ke sini? Nggak tahu saya juga nih. Tanya yang bener. Bagaimana sih Bang Jat? Diomong galak lagi. Ya emang begitu modelnya. Bilangin jangan. Bilangin, Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya? Kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Po Isti, Bang Jiat saya anterin datang kemari. Lu bilang apa? Lantaran Po Isti, Gara-gara Po Isti Bang Jat jauh-jauh datang ke sini. Betul Bang Jiat, lantaran Po Isti. Betul, betul katanya. Gua tanya di sini Po Isti banyak. Kenapa? Orang catering namanya Po Isti. Nah, terus? Karyawan hotel namanya Po Isti. Nah, terus? Ini Po Isti yang mana? Waduh, ini ribet banget emang ini. Istri Anaknya siapa? Anaknya siapa dia? Anaknya Bapak Karyadi. Oh, anaknya Bapak Karyadi katanya. Berarti anak juragan gua. Betul, kakek salah lagi. Kurang ajar banget. Lo kurang ajar bagaimana? Ini dari kecil udah ditungguin, udah gede pengen didapetin, kurang ajar banget. Emang yang nungguin siapa? Ini Aldebaran. Ya. Almenak. Almenak. Almenak lecek. Almenak kalender. Iya. Lu bilang tadi gara-gara siapa? Lantaran Po Isti, Bang. Kagak salah Bang Jiat beli lemari, tapi saya yang kagak ada kuncinya. Nah terus? Kagak salah Bang Jiat jauh-jauh datang kemari, tapi sayang nih Po Isti di dalam udah ada punya. Ah, apaan? Po Isti di dalam udah ada punya. Nah, lu bagaimana dia? Salah alamat kagak? Bener nih. Bener kagak salah? Ini katanya Po Isti udah punya. Oh, gila. Udah mantap banget. Bawa Katanya udah punya saya aja. Punya babenya. Ah, ayo Bogor malah. Rame. Yang megang panjer ngambek. Bilangin apa ya Bang Jiat? Terusin. Terusin. Bang, kalau emang kata abang bilang itu lemari dibikin kagak ada kuncinya, buru-buru kita gantiin. Biar kata itu Po Isti udah ada punya. Kalau Bang Jiat teman, siapa yang bisa ngalangin? Oh, berkeras pengen jadiin. Lah Bang Jiat, jangankan makhluk yang bernyawa, kereta kalau mau dipelet ngikut. Oh, juragan saya kalau kena ngomong. Gak pakai mesti berani nih. Jadi lu tetap berkeras. Lah kalau kata Bang Jiat maju terus Bang ya. Maju terus. Gua bilangin mendingan Bang Jiat pergi ke Cikini daripada pergi ke Senayan. Maksud apa? Mendingan Bang Jiat angkat kaki dari sini daripada maksudnya satu rombongan kagak kesampean. Waduh, jadi Bang Giat berserta rombongannya jauh-jauh datang kemari sampai sini suruh angkat kaki. Iya. Waduh, angkat kakinya ya. Tuh. Nah, itu diangkat. Lu kira gua setrap? Dan maksud abang bagaimana? Pulang lagi. Nah tadi abangnya mau suruh angkat kaki. Lu nggak ngerti bahasa Indonesia? Jangan ngerti gua. Ujung dah. Nah, itu kan suruh angkat kaki dia. Angkat kaki maksudnya pulang lagi. Oh maksudnya disuruh pulang. Iya. Nah kalau kata Bang Giat bilang bagaimana dia mau pergi ke Senayan apa lagi ke Cikini. Kalau dia mampirnya di Kampung Rambutan, saya ame Bang Giat, ame maknya, ame rombongannya kagak bakal angkat kaki dari hotel sini sebelum lihat dia jadi kenyataan. Wah, dulu tetap berkeras. Ya, bulat udah tekadnya. Lu siap ngadepin? Loh, siap banget, lahir batin Bang Giat siap. Baik, kalau begitu gue bilangin ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Di sini punya palang pintu belum tentu ngizinin Bang Jiat masuk sebelum bener dulu persyaratannya. Waduh, jadi kalau mau dapetin Po Isti, anak juragan apa kudu ada syaratnya. Di sini jangan kata Po Isti, nenek-nenek lu colek berurusan. Waduh, ame apa? Sama lakinya masa sama gua. Apa? Jadi syaratnya apaan, Bang? Lu pengen tahu syaratnya? Yang jelas nih keluarganya Bang Giat kepengen tahu apaan syaratnya. Lu boleh dengerin kepiting menjepit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Ya. Lu pasang kuping lu biar terang, lu hadapin jagoan sini satu persatu. Waduh, yang mana jagoan? Nih Bang, maju Bang. Emang kelapa hijau tusuk belati lihat rahul jalan. Udah baik jago aja mati. Ini di seberang. Cukup bang, ternyata. Oh, udah. Udah, Maksud abang main pukul main pukul. untuk pemulihan. Iya, lu tanggal pulang lagi bang. Ya, jangankan main pukul, kalau masalah main pukul Bang Jiat mah kagak usah diraguin lagi. Wah cakep nih. Tiap malam Kamis, malam Sabtu, malam Minggu dia ngajar. Ngajar silat, Dia ngajar. ngajar main pukul. Gua ngajar pukul beduk. Wah, masih bercanda aja lu. Jelas ngajar silat bang ikan bawal di pinggir kali abang kalau terpaksa Bang Ziad yang bakalan beli getah sawan-awan dihitungin beribu satu. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih Bang Ziad sendiri yang bakal ngadepin abang satu persatu. Maju at lu yang mau enak maju. Kagak enak, ayo terusin aja. Gua pulangin DP-nya. Oh enggak, nih. Ah. MC juga kurang maju. Enggak, buruan. Bang, ada sambut kudu, ada jalannya, ada buah, udah pasti ada kembangnya. Besok kalau saya itu bikin kebolehan gerakin tangan sebagaimana mestinya. Hei, ha, ha. Ini baru kulitnya, tarik giginya. Dong, dong, goyang, dong. Goyang. Nyemplung dalam dong, lantai 9. Enak banget tuh main pukul aja. Ngapain lagi lu? Ya, gua tukang ngalingin di sini. Oh, berantem pakai kembang lapak ya. Ya. Abang istirahat dulu. Gua cakep. Jangan saya yang begini. Baik kalau begitu. Mau ngapain lagi lu? Nganterin juragan saya Bang Jiat untuk di pelaminan. Juragan lu masih duduk mau di pelaminan juga? Entar dulu bang. Lu mantu lu pada sama trainer? Nyari pantun jadi, percaya jadi. Oh cakep nih, berarti dia ibuan bang. Ini ngapain pengkil pete di sini sih orang? Emang serabu takar mulut spesial batang kelot. Ya. Berapa banyak muka sama di sini bibir tonton. Emang duit Ciko pas duit Ciko pasang jago pukul tong-tong kali terus. Maksudnya bang? Nih hari duit jago pede duit kita tonton rame-rame. Ya. Wes! Buset. Bini gue nyariin. Masih pakai. Ayo. Pegang lembek. Iya. Orang masih kepake. Ya, sim gue main comot aja. Lawan tuh, Kang Bandeng. Karena gatel punya badan gede, gua juga punya badan gede. Oh gitu. Otot kewat tulang besi, lu gigi ewat bukan selfie, Bang. Wah, lu maju melawan gua. Ya. Karena hitam baju hitam pasang pakong bikin anak sinting. Kalau kodak dan mantap no yang gondrong kena gua banting. Wah, ayo dah lu. Yang gondrong kena lu banting. Iya. Ini orang jarang-jarang bang. Emang apa? Lah, naik perahu ke banjir kanal. Pergi nyempe nyomotin ketan. Ya. Dia gondrong sedikit tengah. Nenek-nenek dia punya perbuatan. Wah. Najis. Lah, apa udah? Gua kira gua lawan gua. Dah, gak maaf lawan gua. Gua demen begini nih. Udah pada ngapa jenggot tau? Akar gigi. Oh, gak main. Ini kenapa kasih masuk juragan saya, Bang? Ya, kalau gua mah apa aja jadi dong. Lu jatuhin gua dulu baru lu boleh masuk. Abang tahu saya. Ya, lu kan Edo. Bin Sihab. Mendingan abang kasih masuk. Kagak bisa. Kalau segitu galaknya. Ya, lu kan tahu pelan. Macam kelar jadi bini lu naik kuda. Nah, cakep. Mendingan lu pulang terus baru pada nanti bini lu jadi janda. Emang tronton lenong di sawah. Jangan sampai lu lempar ke bawah. Wah, lu bantu lu kok begitu dong? Lu bunuh-bunuh aja. Gua lempar. Gua kalau gitu sama Udah, gua lempar. anak lu, si Bah, si Bah. Iya, Sebelah. Apaan sih itu? Kalau gitu jangan lama-lama dong. Maksud abang bagaimana? Pelita semuanya hitam dipakai dua sumpel. Nah. Ini hari gue jago pemerintahan. Kita lihat siapa yang bakal jatuh duluan. Lu kayak kucing kawin berisik. Lemparin dong, lemparin. Sakit tuh. Sakit banget. Anak yatim, anak yatim jangan bang. Baik. Cukup. Ada lagi Rem. Ada. Tahan dulu bang. Masih Indomie belum? Lu maju. Gua terus gua digampar. Ya, temen gua boleh jatuh. Hei, lu denger kan gua ngomong? Apa lu tahu? Lu ngos-ngosan katanya. Oh iya. Yang tempat nginep kos-kosannya. Kos-kosan mau dikomporin. Dia lawan gua. Nah, gua tote pahit. Lu mau ngapain? Pamina, Siapa mau duduk? juragan gua. Bang Jian mau duduk? Lah iya. Mau duduk di sana? Lah iya di Pamina. Pojokan. Bener. Kasih. Bang, masuk bang. Masuk Bang Jian. Bang Jian sudah masuk. Kasih. Bang Jian kasih Dia masuk. mau makan. Lu ngapain? Makan. Dua kali. Tiga kali kena talak cerai gue. Oh jadi lu nantangin gua? Gua nantangin lu. Lu kagak takut sama gua? Ya, nggak takut dah gua. Tuh. Ini palang pintu, jangan main tabok-tabokan. Kenapa tangan-tangan gua? Bukan kenapa banyak yang ngomelin, kagak boleh begitu. Ya, bisa apa? Paling kita tiap tahun dijaketin. Makan. Gua kagak bisa ngomong jaket. Nah itu apaan? Contoh, kagak bulu. Oh, jadi begitu? Iya. Lu mau suruh Bang Jian duduk? Lempar sepatu merah jamur robek satu tolong jahitin. Iya. Lu jago dari mana di sini bakal gua habisin. Galak juga. Galak mau ngapa lu? Hei bang, pak, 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 ding, ding, ding. Hei kalau jam 4, ketemu diri. Karang giginya banyak banget. Lu punya gosok gigi lu. Set dari jigong mulu. Bang, Ya. nyari jangan banyak kata banyak kata. Lu kenalin nama gua Arman Maulana. Gua dibacok dipukul kagak bakal kena. Muka lu kayak tunggul arwana. Hei bang, bulu, bulu, kalang, kalang. Bulu-bulu kalang-kalang. Hei bukan lu bulu, kuping lu caplak. Bang, nyari jangan banyak kata banyak kita bukti deh siapa yang kejar Lu lu. nggak tahu sama gua. Tai. Hei ngomong apa? Lah, ini apa sih lo harus begitu? Jangan Lu naboknya kemana? begini. Lah, lu masuk. Gua masih masuk. Itu gua guru lu. Gua ngajar di mana-mana. Gila, Taman Puring gua ngajar 5 tahun. Ngajar sepeda orang bisu. Dia begini aja. Seneng banget. Ah, lu, jangan bilang lu seneng, lu dikumpulin. Ini ke atas nih. Oh, jagoan Bang Ian kalah. Tanggung gua lah udah begitu. Garing banget. Ajar-ajar aja lu kan. Nih, senter mati nggak? Koslet kena hujan. Pakai aja lu. Lu penghuni hotel. Gua, ya gua bukan penghuni. Siapa lu? Emang lu kan kenal siapa gua? Galak-galak banget lu. Udah, gua bukan galak-galak segala, tapi gua yang main pangeran. Iya, oke. Pria terkenal yang muka lebar hidung cukup warteg. Jangan begitu. Nah, kenyataan bukti fakta cuy. Tapi lu jangan nyalain gua. Kenyataan. Ah, nyari jangan banyak kata banyak cerita dah. Dia banyak kata banyak cerita lu. Gua pengen masuk lu halangin. Gua halangin lah. Pendek lu. Garing gua pendek. Mau gua lahir pendek. Kenapa lu? Ini yang di atas. Nyari. Oh iya, di atas. Nyari yang mana menang, yang mana kalah gua lempar ke bawah. Gitu. Iya. Janjian dari Bang Jiat yang ngomong begitu. Jiat ngomong begitu. Jangan dong. Dong, dong. Gampang lu. Lu lihat aja. Bongkar. Lu lihat. Pusat. Lu lihat. Lu lihat. Bayaran cepet. Biarin aja. Lu ngapain masang pukul? Gua masang pukul lah. Masang pukul lu gimana? Jalannya gimana? Terus apa lagi? Jangan kayak jalan begitu dong. Jadi bagaimana maunya? Gua kembali aja ini. Abang tantangin saya Gua berantem. tantangin. Benar? Pakai panjang gua kasih. Ah, ayo lu. Jangan. Lagi jalan kenapa ketinggian? Emang gua boleh kok lah. Wah, pukul. Ayo. Ayo. Gua ambil awas nih. Tapi lu ngambil gitu. Kagak. Gua tinggal ngambil duit juga. Baik lu begitu. Iya, bini gua. Baik. Wah, salah dong. Baik. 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 Esa. Gua nggak mau mati dulu. Ah, gua siapa yang jagain gua? Tuh, tuh. Wah, di mana pedang merah? Baik. Kurang di atas. Mau dibobol lah. Baik. Tuh. Tadi Imat lain warnanya, Ben. Ya, nyari penentuan, manjat maju sini. Hah? Gimana, Bang? Apa ya bagaimana? Iya, mana bang udah pada kalah. Iya boleh kalah. Lu mau balik lagi lawan manjat gua bilang. Kata Bang Jiat kepalang tanggung, Bang. Oh jadi tetap gaya nih. Ini hari gua keras, apa yang boleh buat? Bang, gua bilangin sama lu rawe kapitan tempat gua berpijak depan gue sama orang kalah. Maksudnya abang gimana? Eh ini hari kalau gua udah bertindak batang leher gua jadi lah. Waduh, abang segitu galak. Lah gua. Bang, paling enak goreng emping-emping mateng taruh atas piring. Iya. Ini hari ngomong jangan selamat garing, ntar batang leher gua bikin suling. Begitu. Iya. Bang, ini hari gua gak banyak baca sama lu beli gua pasang dadu pukul tantang kayu cirebon. Eh ini hari dua jago malah dia tonton rame-rame. Hei, hei. Wah, kaki gue lu injek. Ini penentuan nih, Bang. Kalau jagoannya Bang Giat bisa menang, dia berarti bisa masuk. Karena ini adalah salah satu syarat di palang pintu, Bang. Lu pasang dadu. Jadi di palang pintu itu ada beberapa syarat dan ini salah satunya, Bang. Ini adalah salah satu kebudayaan Betawi yang resmi. Ada di LKB. Bang Jiat, jangan lu balik lagi. Buktiin ya. Ah. Bisa kan, Pak? Tuh, lu jatuh aja pakai di center lu.